Ein gweledigaeth yw darparu gwasanaethau digidol o radd flaenaf sy'n grymuso pobl i fyw bywydau iachach. Ein pwrpas yw trawsnewid iechyd a gofal i bawb yng Nghymru. Mae'r Cynllun Tymor Canolig Integredig yn amlinellu yn hamcanion strategol gan ganolbwyntio ar 5 prif gynhadaeth. Galluogi trawsnewid digidol, darparu cynhyrchion a gwasanaethau digidol o ansawdd uchel, gyrru gwerth a chanlyniadau gwell trwy arloesi, ehangu'r defnydd o gofnodion iechyd a gofal digidol, a bod yn bartner strategol dibynadwy. Mae cynhadaeth 1 yn ymwneud â chasglu a storio data cleifion a gyfuno fel ei fod ar gael yn unrhyw le pen fwy angen. Byddwn nhw'n symud systemau i'r cwmwl ac yn ymladd yn erbyn y nifer gynyddol o fygythiadau seibr. Mae cynhadaeth 2 yn ymwneud â pharhau i wella'n systemau clinigol ym meysydd gofal sylfaenol ac eilaidd, gan sicrhau ei bod yn bodloni anghenion defnyddwyr ac yn mabwysiadu ffyrdd modern o weithio. Fel rhan o gynhadaeth 3, rydyn ni'n gweithio gyda gweithwyr gofal iechyd proffesiynol a'r cyhoedd i sicrhau bod ein datrysiadau digidol ar gael ac yn hawdd i'w defnyddio. Mae Ap Gig Cymru yn grymuso cleifion i reoli eu iechyd a'i llesiant. Bydd cynhadaeth 4 yn parhau i wella iechyd a gofal yng Nghymru drwy ddadansoddi data cenedlaethol, ymchwil ac arloesi, gan rhoi'r wybodaeth ar deallusrwydd angenrheidiol ar gyfer trawsnewid gwasanaethau. Mae cynhadaeth 5 yn canolbwyntio ar feithrin perthnasoedd cryf a rhanddeiliaid, meithrin diwylliant cynhwysol ac ysgogi rhagoriaeth sefydliadol. Bydd ein seirniaeth darged yn ein galluogi ni i weithio fel un ar draws Cymru. Bydd yn gwella gofal trwy ddefnyddio cofnodion digidol cyfan ac yn gwella gwasanaethau trwy ddefnyddio llwybrau digidol cyfan ac yn gwneud i dechnoleg weithio i bawb trwy ddefnyddio deallusrwydd a dylunio da. Mae gwasanaethau gweithredol yn rhan allweddol o'n cynllun. Rydym yn rheoli tenantiaid Microsoft 365 ar gyfer 120,000 o ddefnyddwyr yn y Gig Cymru. Yn darparu gwasanaeth cymorth cyfrifiadol wedi'i rheoli'n llawn i 17,000 o ddefnyddwyr ac yn arwain datblygiad proffesiynol y gweithlu digidol ar gyfer Gig Cymru. Mae'r gwaith hwn yn hanfodol mwyn sicrhau bod systemau gwasanaethau Gig Cymru bob amser ar gael i'r rhai sydd ei angen. Diolch i chi am ymuno â ni ar gyfer y trosolwg hwn o Cynllun Tymor Canolig Integredig, Iechyd a Gofal Digidol Cymru, ar gyfer 2025 i 2028. Am ragor o wybodaeth, ewch i'n gwefan neu dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol.